Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Rah Jenal 91. Apa kabar semuanya teman-teman di rumah? Semoga kalian selalu diberikan oleh kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kali ini saya akan membagikan tips kepada Anda cara mengobati sakit batuk dan sesak napas ya. Bahan yang saya gunakan, pertama saya menggunakan 5 siung bawang merah ya. Bawang merah ini setelah saya kupas dan saya cuci bersih. Kemudian saya menggunakan 1 buah jeruk nipis. Kita gunakan air perasan jeruk nipisnya saja ya. Saya gunakan 1 buah. Kemudian saya menggunakan air hangat secukupnya. Ini air hangat yang telah saya didihkan ya. Air hangat secukupnya. Kita lanjut cara pembuatannya. Pertama-tama kita parut terlebih dahulu bawang merahnya ya. Kita parut 5 siung bawang merah. Setelah kita ketahui bawang merah ini dapat menyembuhkan batuk berdahak, batuk kering dan juga sesak napas ya. Ini saya menggunakan 5 siung bawang merah. Antibakteri yang ada di bawang merah ini dapat mengurangi rasa sakit yang ada di tenggorokan. Kita parut jadinya seperti ini, kemudian kita masukkan jeruk nipis 1 buah ya, kita belah 2 terlebih dahulu. Kita ambil airnya saja ya, kita peras airnya, dimasukkan dalam parutan bawang merah tadi. Kita masukkan 1 lagi. Kita gunakan 1 buah jeruk nipis ya. Kemudian setelah dicampur rata kita aduk ya. Kita aduk. Lalu kita masukkan air hangat tadi 5 sendok makan. 1 2 3 4 5 sendok makan ya. Kita aduk hingga merata. Kemudian kita minum airnya 1 sendok makan 3 kali sehari ya, pagi, siang, dan malam hari. Sangat mudah dan simpel kan teman-teman cara pembuatannya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.